Kurang aming books. Pili ninyo picture lang sa inyong camera para namin kami. Let's sing the song, I Am Thine, O Lord, 138. Kung nabrihan na, say amen. Ready? Okay? Let's sing this wonderful song. First one. I am thine, O Lord, I have heard thy voice, and it told thy love to me. But I long to rise in the arms of faith and be closer drawn to thee. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side. Consecrate me now to thy service, Lord, by the power of grace divine. Let my soul look up in a steadfast hope, and my will be lost in thine. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side. Oh, the pure delight of a single hour, that before thy throne I spend. When I kneel in prayer and with thee, my God, I commune and spread with friend. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to that cross where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side. There are depths of love that I cannot know till I cross the narrow sea. There are heights of joy that I may not reach till I rest in peace with thee. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side. Song number 27, Praise the Faithfulness. After this, Pastor Paul will do our pastoral prayer. Song number 27, Great is thy faithfulness. Let's sing this all together. Verse 1. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions they fail not. As thou hast been, thou
in there. Yours is the blood. Join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and the peace that endureth. Thine only presence to cheer and to guide. Strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings on mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Father, you are really faithful sa among kinabuhi. Despite of our unfaithfulness, salamat o Diyos kay ang imuhang pag-fulfill sa covenant, wala na ka depende sa kung unsay among gihimo. But then this new covenant, imong gisangon ka namo. Tanan kini o Diyos nakabase sa gihimo ni Kristo Jesus imong butuan na. Salamat, Lord, because you are so faithful. And your faithfulness puts us in awe. Your faithfulness puts us in humility. Your faithfulness allows us to see kung unsa o kinsa gyud ikaw nga Dios. Therefore, we worship you for who you are. We worship you for what you are doing. We worship you for what you're going to do. Salamat o Dios nga huwag nimo kami gipasagdan. Wala nimo o Dios wala nimo tugot nga kung unsa man ang mga panginahanglanon sa nagkalahing aspeto. Wala nimo o Dios i-allow nga kini nga mga butang mo overwhelm, which would cause us nga motalikod kanimo. Kung ano na may mga higayon nga kami madiskurahe, Lord, we can only rely on you. Ikaw ang nagsustinar, ikaw ang nag-provide, o ikaw gid o Dios ang magatagbo ni ining tanan. As we continue sa among prayer meeting, may you bless your word, may you bless our prayer, and I pray, Lord, kung ining tanan nga among gihimo gyud mahumot ng insenso sa imong atubangan, may it be pleasing aroma nga nakanimo. I pray, Father, sa paman sa among mga kaubanan nga patulog pa dinhi, may you protect them, guide their steps, guide their way, allow them na maka-join yourself ka namo, o kami tanan makahimo sa among hiniusa nga pag-ampo. And I pray, Lord, that you will guide us in our prayer. I pray that you will guide us in what to pray for. May you teach our hearts, may you open our minds, may you guide us, Lord. Tugod nga ang mga pulong nga amo sa mga madungog karon, mahimong makatabang ngayon. O itugod o Diyos nga kini mahimong maka-equip ka namo as we continue living sa kami
paabot sa imong pagbalik. Dalaygon ka, so like kapusan, inawang pagampo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen o amen. Panglingkod ang matag usa. Padayon kita sa tuang pagtuon sa Matthew chapter 6. We're talking about the prayer, the gospel prayer in Matthew chapter 6. Nga gitudlo ni Jesus sa iyahang mga sumusunod o sa mga naminaw during the time sa Sermon on the Mount. We have already talked about ang first portion, our Father in heaven. Gisgutan na po nato, hallowed be thy name. Gisgutan nato, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. That was our last lesson. And we know nga, kining a lesson is not just teaching us how to pray, but also gina-contradict in a way ang mga kaugalian o mga pagtulunan sa mga Pariseo. So this is like double-sided na double side of a coin, kumbaga. It's teaching us how to pray and what to pray for, and at the same time, it also teaches us the things nga angay natong likayan when it comes to prayer. And sa hinahinay ito ang ginatanaw unsa bagay mga sayop ani nga mga or unsay mga sayop nato nga mga ginahimo when it comes to prayer, because prior sa paghatag ani nga pagampo gi-confront una ni Kristo Jesus ang mga Pariseo. This is how they were praying. They would always go sa public places. They would always go sa mga matataong nga lugar. They would pray loudly. They would pray in kaning mga balik-balik nga mga pagampo to show nga dili, not just because they are spiritual people, not just because they are mature people, but they're trying to show everyone that they're better, right? That they're better spiritually, that they're better when it comes to the righteousness, kumbaga, ang pag-obey, pag-follow, pagpakita sa kana nga righteousness. They're trying to show everyone that they're better. Okay? And along with them showing that they are better, they're also kaning gi-expose ni Kristo dinhi how these spiritual elites are actually kaning just looking to gain more of the earthly things, no? Kaning mga materials, although ang way nga ilahang gihimo kay religious ways, but then ang ilahang end goal kay mga material ra nga mga butang. Now, tonight we will be talking about sa sunod nga portion. It has something to do with the material needs gihapon, but then we will also be correcting one of the kaning notions nga naata, one of the thinkings nga naata when it comes to material needs. Tanawon na sa nato bago ta mo padayon, Matthew chapter 6 verse 11. Tapos na ta sa the kingdom come, verse 10, dinhi ta sa verse 11. I will read, give us this day our daily bread. Now, if napansin niyo, this is actually the first petition, the first part sa prayer talking about human needs. Remember, balik ta ha, atras sa gamay, our Father which art in heaven, spiritual, hangad gyapon sa langit, hallowed be thy name, langit, thy kingdom come, langit, on earth as it is in heaven, langit gyapon. Pagabot sa verse 11, give us this day our daily bread. This is the first portion, the first petition sa prayer nga nag-talk about the physical needs. But at the same time, if you will take a look on that one, the way siya gi-construct, it is actually, ang tono niya, despite being about the physical needs of man, tono gihapon siya in glorifying God. We'll take a look at that one later on. Now, sa may makita nato din give us. Diha sa first two word. Give us. Very simple kaayo nga pagtulon na nga gipaabot ni Kristo. It's dependence. Give us. Ihatag sa amo. And this prayer is actually presenting yourself nga it is as if nga you are a beggar. No, we are beggars. We don't have anything. We can't have anything. Pero kung unsa man niya mo ang gipangayo, diha ni sa mo hagikan. Balikan nato na
mupadayon dagamay. Give us this day. Okay. Give us this day our daily bread. So, payo nato niya, then mabalik ta kadali. Give us, ano to? There's dependence, and then this day. Now, if you will check at the Greek word nga gigamit din ha, there are several meanings actually. The food for today, the food for the coming day, and the food that is sufficient for our existence. Mo na pasabot sa Greek word nga gigamit din ha. When it comes to kanang isgutan nga, give us this day, and then sa sumpay diha, our daily bread. Now, there are several things na kailangan nato masabtan despite having multiple meanings ato. Ang common denominator is either today, the coming day, or for our existence. Ang gina-point out dito is ang atuang necessities. Okay? The necessary things. Kung unsa gito mga kailangan for us to exist, for us to survive, for us to live, mo to'y gingon ni Kristo, pangayuan ninyo. And then, nagisgutan nina, give us today our daily bread. Gisgutan na nato how the Israelites, they wandered sa wilderness for 40 years, although naapat na sa sugod yun sa ilang story. But then, kaning daily bread nga gisgutan actually dinhi, it mirrors sa situation sa Israelites sa ilahang journey padulong sa Promised Land. Okay? For 40 years, they were wandering dito, supposed to be 11 days lang. And during that 40 years, remember, dito sa wilderness of sin, gi-provide ang mana. And since then, every single day, all they have to do is to go outside, pagkuha og mana, just enough for today, and then mo to'y kauno ninyo. Pag-abot sa 6th day, dublihon. Nga naman, kaya if daghanon nimo, and then musubra, unsay mahitabo sa mana, madaot, mubaho, and then mapanos, nadaghan ang mga ulod. Ang gitudlo ni Kristo Jesus dinhi is mirroring sa kung unsay nahitabo dito sa wilderness. Okay? Whatever God provides for us, it's more than enough to sustain us sa karon nga season. Sa karon nga adlaw, sa karon nga semana, sa karon nga lifetime, it is enough. It is more than enough. Now, unsa may gina-try nato before ta moadto sa kung unsay gina-confront ni Kristo sa mga Pariseo, there's actually something nga gina-confront pud sa tuwa dinhi. Unsa man imong pasabot, pastor? When it comes to physical needs, we tend to separate it from our spiritual needs, tama? When we say spiritual needs, ana gyud na siya, labaw gyud na siya. Ang physical needs, diri lang. Pastor, mas maayo na nang busog ko sa pulong sa Dios, basta kay mas maayo na nang bahala gutom ko sa pagkaon sa lawas, basta kay busog ko sa pulong sa Dios. Murag okay lang kayo sa tua to compromise our physical needs so long as ma-provide ang atuang spiritual needs, which is fine, I would say. But it's actually not biblical. So may pasabot niyo, pastor. That thinking is actually influenced sa Greek nga mga Greek philosophy. Kaya nga naman, pag-abot sa Roman, sa katong Greco-Roman nga era, ang ilahang gihimo is kung unsa man tong mga physical needs, it's always the least of everything. It's always the least of everything. And then kung unsa tong mga beyond sa physical aspect, mao gyud atong labaw. But then if you will take a look at the whole Bible, God actually cares sa ato ang mga physical na panginahanglanon. Before God created the humans, sa iyahang gihimo, He prepared the environment nga mag-sustain sa tao. And then before pag niya gihimo ang tao na anang environment, gi-prepare niya ang food, iyahang create ang mga kahoy, ang mga hayop, kahoy pa man to during that time, ang mga prutas nga mag-sustain sa tao. And then pag-abot sa Israel, if God doesn't really care about the physical needs, why is it ngang iyahang covenant very tied up yun when it comes to physical needs? Tanawa, if Israel will obey God, unsay mahitabo sa ilaha, they will be blessed. Sa unsa nga pamaagi, sa ilahang pananum, sa ilahang mga hayop, or sa ilahang environment that will sustain their physical needs. And then if they will disobey, matong silutan.
Unsay silot nila, naay mo musakop sa ilaha, naay mo patay sa ilaha mga tanom, naay mo kawat sa ilahang mga hayop. Somehow, ang espirituhanon nga mga panghitabo sa Israel is tied up sa physical needs gihapon. Now, how about sa New Testament? Or no, before sa New Testament, pag-abot dito before pa sa New Testament, when it comes to the offering sa mga pari, God was asking for the pure, unblemished, kaning spotless nga lamb, mo iyang ipangayo nga offering. And whenever nga naay piang, mga buta, o unsa ba nga masakiton nga hayop ihalad, masuko ang Dios. I thought wala nag-care ang Dios sa physical nga mga butao. Nganong katunga bagay nagmatter man. Di ba sa ingon sa Ginoo, when in the book of Malachi, kamo nga mga pari, if ihalad ninyo na sa inyohang mga gobernador general, sa inyohang mga pangulo, di ba mo pamatyo na ng trabaho ninyo? Eh, during the time sa Malagay, ang ilahang gihimo, although nag-offer silang mga hayop, pero kato ng mga masakiton, mga buta, mga piang, katong sitawa nga na sa baboy gani nga padulong na mamatay, ihid ba na, no? Ihid na, Kuya Richard, no? O ba na? Basta ka ng, kana nga baboy. Muna gina-offer nila. Okay? Although dili man baboy ilang gina-offer, pero ingana nga mga hayop katong masakiton, mga buta, mga pungkol, ingana. Kanang mga reject yun, kumbaga. Ana. Now, pwede ta mo reason out nga, Lord, kaning, ang amo ang intention, although masakiton ni nga hayop, para mag-yun ni simuha. But then, di-confront sa Diyos, no. Ayaw ko ninyo tagayan ng masakiton, give me the best. Ang pag-abot sa New Testament, unsay makita nato, ang salvation nga gipadangat sa Dios sa tuwa, dili lang automatic spiritual. Iyahang gipaagi sa physical. Unsay pasabot nimo pastor, si Kristo Jesus, Dios, gipaagi niya sa lawas sa tao. Ang spiritual, ang eternal, gipaagi gisulod sa physical. And then unsay gihimo ni Kristo Jesus during his ministry? He healed the sick. Gipakaon niya ang mga way kinaon. Nakikaon siya sa mga makasasala. There's involvement sa physical needs during the time of ministry ni Christ. So, dili na to pwede i-remove ang physical needs ug dili na to siya pwede ingnon nga bahala na wala ko'y makuan sa akong physical nga bahin basta kay dili pwede kay nga naman. Whenever you check the Bible, whenever you read the Bible, it's always tied up. Pero, naay priorities nga makita nato dinhi. Tanawon nato balik ang plus star sa prayer. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Tanawa. Before you ask for the bread, unsay nahitabo, imong di-acknowledge ang sovereignty sa Father. That He is above us, He is beyond us, therefore He sees everything nga nakahitabo, past, present, and future. And because He sees that, He sees our past, He sees our present, and He sees our future, therefore, we can conclude that He also sees our needs. Ug tungod kay nakita niya nga tuang needs, and because we know that He is transcendent, He is above us, therefore we can trust Him, He is sovereign, therefore makaduol ta sa iya kay nganuman, because He is above us, He knows our needs. So, ang ginapakita lamang dinhi is before we ask for our physical needs, wala na gaingon si Kristo Jesus, don't ask for physical needs, ask of it. Pero before ni mo na pangayuon, you need to understand, you need to know kung kinsa ka nagapangayo. Mao nang ipakita, giplaster sa sugod that God is sovereign, God is transcendent. That we are to obey His commandments, that we are to obey what His will is. Kaya nga naman, in understanding who God is and in following what God wills us to do, mas ma-appreciate nato or mas makita nato ang mga pamaagi that He provides for things. Pastor, abi ba nako kaning di ba nagalikay ta nga mahimo tang materialistic? Yes. Which is mapoy ginahimo sa mga Pariseo. Okay, they became materialistic. Mo na ginalikayan nato. But being kaning materialistic is different sa unsa. Sa katong just having that needs. Motoy makita nato nga pagtulunan when pagbalik nato sa wilderness. Kung sa gaytong samana, just enough for today. Kay nga naman,
If sobra na, madaot, manimaho, makalain sa lawas. Pastor, murag alanganin pagid ko, pastor. Yan ni ana di ba si Kristo sa Matthew chapter 4 nga man shall not live by bread alone. Wala ba na nagaingon nga dapat spiritual lang yun and then ang physical kay ubos ang gyud kayo. Ang giingon dito, man shall not live by bread alone. Okay? Wala to giingon nga man can live without bread. Ang bread, mao nay mag-sustain sa tuang physical needs, but dili pwede nga diha lang. Mo to gitulo ni Kristo, dili pwede nga bread lang. We are not to worship the bread. We are to worship the providers sa bread. We are to worship kung kinsa may naghatag ana nga bread, but then we need to understand nga dili lang bread. Dili lang bread ang kaya niyang i-provide, but then He can provide for the bread. Man shall not live by bread alone. Tanawa God, kay if nagtudlo pa si Kristo nga dili na ta mangayo sa kanang tinapay, sa kanang pangadlaw-adlaw nato, nganong pag-abot sa Matthew chapter 6, verse 11, ni ana man siya, give us this day our daily bread. So again, ngano ganing murag giana gyud nato ang distance sa spiritual needs and then sa physical needs because of the Greco-Roman thinking. Nga pag physical needs, bus na sa tanang ubus, and then ang spiritual, metaphysical, anything beyond the physical needs, mao gyud dapat na ang kanunay tinghaon sa tao. Mao say ginahimo nila, they would always pursue wisdom, they would always pursue philosophy, they would always pursue kanang anything about sa knowledge. Bahala na magkapayat-payat na sila, grabe na ilahang fasting so long as they would pursue the things of the mind. Mao na ilahang ginahimo. And somehow, kana nga thinking, naabot sa Christianity, na naka-influence sa early Christians. Pero dili ba yan? In fact, even in the book of James, kanunay nato ning ginisgutan, kung sa giingon nito, if naamoy igsuon, nga nanginhanglanon, you cannot just tell them, I will pray for you. Kaya nga naman, ang imong spiritual needs or ang imong spiritual status naka-tied up sa physical needs po nato. That's why unsay ingon ni James, kung nakita nimo nga siya nginanginhanglanon, ano naa kay ikahatag, tagai. Mo na iyahang gitudlo, dili pwede bulagot. And then, unsa nga mga principle maliban sa tuwang gisgutan ang makita pa nato dinhi tanawa gud. We see here dependence. We see here under sa dependence, we can also see here nga God is the one who sustains and God is the one who provides. Unsa di inaasa mga Pariseo nganong naabot man pud ni nganong na-emphasis sa give us this day our daily bread. Ang mga Pariseo sama sa kuwang ingon, they really like to show off na they are religious. O pag-abot na mo itong giisgutan sa book of Mark, they were actually called, ang mga scriba, they were called as devourers of houses. Kaya nga naman, after they would appear as religious, nga taas kay ilaha mga pag-ampo, katong mga balo, nga katong bago lang nga matay ang bana, ilaha dahil ang gina-entice. Sister, kanang imuhang balay, kanang imuhang mga material ng mga panginahanglanon, dila na mo na kailangan, focus lang sa pagsimba sa Ginoo. Ingnanti ka, kanay mo ang balay, ihatag na lang na sa mua, kami mo timanana. Inganay lang ginahimo. They're devourers of houses. Kinsa ilahang gina-target katong mga emotionally vulnerable nga mga tao. That's why gitawag sila sa book of Mark as devourers of houses, especially sa widows. Kaya they are targeting the emotionally vulnerable people. Moto'y nakamali. Kaya ang ginahimo sa mga Pariseo, sa mga skriba, dili lang daily needs ang ilahang gina-target. They are looking for luxury. They're looking something that would store up, that would last for a lifetime. Mo na ilahang target. Now, pastor, amahan ko pastor, I would really want my kids nga dili na sila maglisod, which is fine, which is I would say a very noble heart sa father, no?
kinsa may amahan din nga dili gusto nga kaning inig mamatay na mo kay naanay panginahanglan ng anak nga murag di na sila maghago. Noble intention, maayo. Pero wala na nagpasabot, or it's a different thing. I would say it's a different thing sa ginahimo sa mga Pariseo. Kaya sa ilahang ginahimo, kato, ilahang ginadivar ang houses, they don't even help people. Lahi. Ang ilahang intention is always for themselves. And then tanawa ko ang gigamit din nga pronoun, no? Give us this day our daily bread. The concern is not just for yourself, it's for the community. When we ask for provision, when we ask for sustenance, when we ask for kaning our daily bread, pangutanan ako sa inyo ha, are you also praying for other people? Are you also praying for your brothers and sisters in Christ? Or ang atuang pagpangayo, always lang pud sa to, Lord, tagbuha nga akong panginahanglanon, which is fine, you're depending sa Ginoo. Pero unsay mga pagtulunan din when we ask sa Dios, we don't just ask for ourselves, we also ask for our brothers and sisters. We also ask for our community, we ask for them kay nganuman sama sa kuwang ingon. It could be nga ang ilahang panginahanglanon, ikaw dihay ang mutubag. Or it could be nga ang imuhang panginahanglanon, siya dihay ang mutubag. That's why we ask for provision sa atuang community because it's not an individual thing, it's unsa, a community-based faith. That's why ang Christianity, God, dili sa individual relationship lang. Sama sa tuang natunan. Ecclesia, these are group of people called out once, called by God from darkness to light. Pero pag abot sa light, dili sa individualistic. No man is an island. No Christian is an island. You can't even call yourself a church kung wala ka sa kaning group of people in the light. That's why when you pray for provision, you pray for that whole community. You pray for the whole Bethel. You pray for the whole Christians that God may provide their needs. Kaya then, diha na dahil nato makita, ay si brother, si sister, nang inahanglan, murag sobra-sobrang gihatag sa Dios sa kuha karon nga season, pwede ko mo-extend sa ilahan. That's the principle. It's not just dependence to God, but also looking sa kung unsay pwedeng himuon sa Dios, pinaagi sa imuhang kinabuhi, ngadto sa uban nga tao. Remember the time sa pandemic? I would say that's one of the best examples na makita nato. What happened during sa pandemic, na yung mga tao nga grabe gud ang ilahang panginahanglanon. Unsay gihimo sa community to sustain the needs, the physical needs sa people? Unsay ilahang gihimo? Nagtukod og mga unsa? Ka-remember mo? Katong food pantry. Ka-remember mo during sa pandemic? Nga every barangay ba, every city, naanay pantry diha nga itukod nga kung kinsa tong nanubra, during sa pandemic, mubutang sila dito. Naay mga itlog, mga sardinas, bugas, asukar, gatas. And then kung kinsa tong naay panginahanglanon, pwede ra mo kuha dito na enough ra pod sa ilaha. But then of course, with the human nature, makita ra po ninyo sa balita, na ako'y mga tao, agi, gihakop ra po nila tibuok na pantry para sa ilahang kaugalingon. Dito na ang human greed. But then that's the principle. Our community should be working for one another. When it comes to the physical needs, kaya nga naman, ang kana nga bagay is also showing our Christianity. Are we willing to give to another people? And are we willing to be kaning recipient sa ila? Here's another thing there that needs to be corrected sa tuwa. We're always willing to minister for others. Di ba? Excited kay ta nga makatabang sa uban, makahatag sa uban. But then, it is as if we don't want to be ministered by others. Pag kita ang muhatag, why problema? Pero pag kita na gani tagaan, marag, lain man. It shouldn't be. Kaya ano man, that's the purpose sa tuang Christian community. To be ministered by one another. To minister unto one another. Mutabang ko sa imo ha, mutabang ka sa ako. That's why dili nato pwede ihikaw ang uban nga mutabang sa tuwa. Ug dili pud nato pwede ihikaw ang atong pagtabang sa uban. Because if kung unsa ba diha nga butang, unsa diha nga branch ang maputol, then there's something wrong now with that Christian community. So kung ikaw makatabang, sige tabang.
Pero kung ikaw tabangunon, pagpatabang lang po, eventually your time will come nga ikaw na po na maka-extend sa imong kamot. Or maybe, in another way, ikaw ang maka-extend sa tabang sa ilaha. That's the reason, that's one of the many reasons nga nung kita, mga Kristohanon, is a community. Dili pwede nang ginaingon sa social media nga ang imuhang pagka-Christian is just your personal relationship with God, that you don't need a church, that you don't need a community. No. Your Christianity, part ana is a community. Kani, kita. Kani mga tao nga nasa imuhang palibot, that's your community. Mo na ang imuhang tabangunon, ug mao po na ang mga mutabang sa imuha. Mo na mutabang ta sa atua. Okay? Now, unsay dimension ni Kristo dinhi sa unahan. I would say ang physical needs is isa sa mga pinakalisod i-pray because murag makaingon ta, murag kaya ra man ni, murag pwede naman ni dili pa ngayon sa Ginoo. Kaya man. Well, that's the point. Okay? Even the simplest of things, we are to go to God, kaya nga naman, we acknowledge and we understand that He is sovereign and He is our King, therefore He provides for His people. Moment ang purpose sa King during sa time sa ancient Near East, the King provides for His people. Remember ninyo si Joseph, during the time agitagaan siya og damgo sa Dios si Pharaoh, and then si Joseph ang nag-interpret, 7 ka baka, and then 7 ka mga payat nga baka, and then katong mga payat nga baka ilahang gilamon tong tambok nga mga baka, kay nga naman what's the interpretation? For 7 years there will be abundance, and then for 7 years there will be famine. Unsay gihimo ni Pharaoh? Nag-save siya. In that 7 years of abundance, nag-save siya kay nga naman, pag-abot sa 7 years, there's food for his people. Bisag asa ka mo adto, ang king is always responsible sa panginahanglanon sa iyahang katawhan. If ikaw katawhan, dili ka mo depend sa imuhang king, it is as if you are saying you don't need that king, you cannot trust that king, and that you don't rely sa kana nga hari. So our simple way of kaning rejecting that prayer or removing that prayer nga di na ko moampo aning panginahanglanon nako kay kaya ra man ni. It's also your way of telling na wala ka nang hinahanglan sa Dios. Ba? And tanawa ha, unsay makita nato nga pagtulunan din Provision is not a reward for your hard work. Even provision is also grace. Grasya gihapon ni sa Ginoo. Now, pag-abot sa unahan, sama sa ingon akong isa gyud ni physical needs sa mga lisod kayo iyan po, especially when we are in trouble na financially speaking or sa pagkaon ba, sa tuition sa mga bata or unsa ba nga mga naabay sakit nga nagahitabo. But then, unsay gingon ni Kristo sa unahan? Matthew chapter 6 ng gihapon. Verse 25. Therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat or what ye shall drink. Not yet for your body, what ye shall put on. Is not the life more than meat, and the body more than raiment? Behold the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. Are you not much better than they? Kabalo mo sa ni mga langgam nga gamit ni Kristo din yung illustration, it's actually the cheapest food nga ilahang pwede makuha during their time. Ingon lang nato, siguro sa toa karon kaning mga fried chicken sa kanto or kanang mga tusok-tusok. Musag nga hana kaning mga langgam during this time. Okay? One of the cheapest food that the people can afford. And then they would kanang usahay ginabaliwala lang nila na because bisag asa lang makita. But then unsay gingon ni Kristo dinhi? Kung unsa nang ginatan-aw ninyo nga pinaka-cheap nga hayop, pinaka-ubos nga hayop, even the Father provides for them. Dili ba mas labaw mo sa ilaha? That's why we ought to ask. Unsa na paingon sa James? Why is it nga you do not get? Why is it that you do not receive? Because you do not ask. Pastor, wala lagi gina-provide sa ginawa ko mga panginahanglanon. Maybe because you do not ask. Pastor, nag-ask ko, pero wala gyapon gihatag sa Ginoo. Unsa ra pag-ingon ni James? You ask but with a bad intention, with greediness. Supposed to be, we are to ask for our daily bread. Ang gusto nimo palasyo matik dayon.
That's why God does not provide or God does not give. God does not hear. Kaya nga naman, our intentions are not pure. Unsay pag-tailor din ni give us this day our daily bread. It is tailored for us to see na we need to depend on God, that He is our provider and He will sustain us. That's the purpose. Pero before gani ana, before nato makita that God provides and God sustains, we need to see, unsa gaya itong sa first, our Father in heaven. He is transcendent. He is sovereign. He is above us. Therefore, we can trust Him because He oversees everything. Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. He is holy, He is separate from us, He is beyond us, and then we ought to obey what His will is. Manang pag-abot dito sa unahan, we can ask of Him because we know of Him. Before ka mo diretso, before ka mo padausdo sa imong pagpangayo sa Dios, ilha una ang Dios ay nimo sa pangayuan. Okay? So, yeah. That's it for our Matthew chapter 6, verse 11. It is simply saying, it is simply teaching us to rely on Him even in the simplest of things. Dili ko magtapos. King David, Psalm 23. King. He had everything. Riches, fame, the glory, he had everything. Pero giyon sa niya pag-illustrate ang iyahang kaugalingon sa Dios. A sheep. Kung sa maning sheep, sheep will always rely sa voice sa shepherd. Ang sheep, he cannot find his own food. Hari na ni ha? Hari na ni. But then he is also saying, Lord, ang ako ang pagkaon, ikaw rin naghatag ani. Kaya nga naman sa ginahimo sa sheep, he needs to follow either the voice of the shepherd or he needs to look at the feet of the shepherd. Kaya kung asa siya dadon sa shepherd, katong pungpong, katong sa wilderness of Judea, sige to. The Lord is my shepherd, I shall not want. Then asa sila ginadala sa green pastures. The green pastures nga gisgutan dito, dili tong ma-imagine nato nga baga kayo nga mga sagbot. Dili tong Bermuda grass nga baga kayo, dili nga na ginakan-an nila. Ang green pastures nga gisgutan dito unsa, katong pinungpong lang gyud lamang. Isa ka pungpong just enough for the sheep to eat. Mo na gina-illustrate ni King David, I'm a king. But I'm also a sheep and God is my shepherd. Kung unsay ako ang pagkaon, unsay ako ang panginahanglanon, even sa akong physical needs, I will rely unto God. And that's the teaching ng ginapaabot ni Kristo sa atua. To rely on Him every single day, to rely on God every single day. He provides for us, He will sustain us, and even the simplest of things, we ought to look at God, we ought to rely on Him. Kaya nga naman, He is our King, we are His people, and by rejecting that very thing of asking, we are also rejecting our King. Okay. So dihalon takutob, ang Dios magapanalangin siyang pulo, magamputa, Lord, I pray that You will bless Your word. I pray nga, ikaw gid magtudlo ka namo, that even the simplest of things, ikaw naga-provide. I pray, Lord, nga ikaw gid magatagbo sa among physical needs. We know that You provide for our spiritual needs. And we know we can also trust You in providing our physical needs. I pray nga sa among pagpangayo, sa among physical nga panginahanglanon, hinaut, Lord, nga we will not become greedy. We will not become materialistic like the Pharisees and the scribes. I pray that in our dependence nga na kanimo, You will also teach us contentment. May also teach us, Lord, nga to ask for what is enough. And if You will provide for more, I pray that You will teach our hands to extend unto people na nanginahanglan usab niini. I pray nga You will not just give us a heart nga kontento sa imong ginahatag. May You also give us the hands nga aktibo o Dios sa pagpaabot sa nag-awas nga panalangin nga imong gipaabot kanamo. I pray that Ikaw mag-clear sa among kasing-kasing ug huna-huna ug sa imong pagpuno sa among mga kamot. I pray, Lord, nga amo usab kining ma-empty unto the cup of others nga nagkinahanglan niini. If the water in us overflows, I pray that those who thirst matagaan usab pinaagi o Dios sa panalangin imong gipaabot kanamo. If You had
if you blessed Abraham for him to become a blessing sa tibok ng kalibutan, I pray, Lord, na as you bless us, may we also become a blessing unto others, especially in this church, sa Bethel, in our community, in our families. I pray, Lord, na ang tubig nga imuhang gipuno, amo usab mapaabot ngadto kanila. Dalaygon ka sa walay katapusan. This I pray in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you, Pastor. Sa kanto, this reminds us na how God is sovereign, how He is self-sufficient, no? So gina-provide daily dependence nato sa iyaha, from smallest na kuan, pagkaon, tubig, padulong sa atong shelter, mga daily needs nato. So this also shows na God also teaches us na not to be greedy sa atong mga kaigsuonan, sa atong mga brothers and sisters, no? So sige, sunod ato ta sa mga prayer requests nato. So